Ngo Tako Yadam nulung sija Arunachal Pradesh so donbo Nyishi nyi taya ho mek betum tain. So nyi tulung aro ngo mal daden. Bulu sonam ho ke sab sam mulu jakum khibin yaden. Nyokum yulo nge so nyi tulu damin somin de nyode. Sija Government of India nge holo kam pota khechin map nyi dom kumadab nyok nyok khilo TLC class malin jipan. Hak TLC class ak sija ngo nulum katum tain. Ke nula kaka nyato so TLC class sam. Sija ngo so TLC class so dopa. So nyi tulu sam taka tain hogup so class so bula ridub hapa. Oh, ya nyi taka tain nam. Oh, no bet, no so pori do hapan. Ngo yolo opo teker la imi aja pa alkuma. O ngam je pa ba nyi kitukul. Ejo lo kum ko pa bu pa ma o go ngo. Ajin pori pota kala bo alap donya ta lo me ngo kum si. Pori kata si melain. Ngo kum pori kem nyi pori la bom nokri kam pai da kus duku. Ngo puta da kachin ya matel. Nokri ko kum pai ya kuma. O kachin balo kum ngo kum nokri pai kam ba de melo. Hai nakan. A for apple. B for boy. C for cow. D for dog. E for elephant. F for fish. G for goat. H for hen. I for infant. J for job. K for kite. L for lion. M for mango. Ngo kajo nul ngau ja pori tampane, nul sije ato ate pori tu kai cui kam. Hur mara malo ngo ja jang tar na nul. Nga kajo pori tam na nul ato ate. Anya ale malanga pori tu kai. Pori do tu kai. A for apple, B for boy, C for cow, D for dog, E for elephant, F for fish, G for goat. Esa ani? Esa ani? Namaskar, sir. Ale sido. Oh. Erdo kisuk, sir. Oh, matai ko. Ato yang ngaran do kis do ai. Hei! Ne por tu kana me un marap dutu la do mapan. Kajo ma por tu pa. Horik. Na nyaga alam de ngokam ale ju upar mingka suga duko. We mus tare kunan ngokang anyi ang api aya do. Ngoko matai kun nudu pa ko. Ken kam at po. Nyis masa katam jis ni ba. Ak be kuma ba te nama ro mudul do te ko balam. Mi anya bunu taing lo kal tadi karlo kam nuli mi rep ka ale ring supa sangal doing supa. Ngo di luk luk mangde mangde angai acapi aduk. Ki aku aku muku ba e. Ale je kam ara ga anya ke gudul. Imi erem lo do bam situ chai. Lo dia ke ikun pama. Ke ngo i alo nyoro ati. Ke kale ang nyik ai. Ya sa. Nyedo wota do, is na le tuke. Na. Ani mo to am ria se ngo school am se ani japa. Ai ngam jajai, ngo lo pa ngam ritung la do ki ma pa ne de. Ijrum na se am go la. Alo to papi. Angkan. Ma, ma. Ayo, tepat nga kitab. Tupat nga kitab. Ma. Tupat. Ngong pama tu no ko. Tupat nga. Huma. Tupat. Huma. Tupat. Ma. Tupat. Ngong. Tupat. Are! Uya chaya si. Aru kamcham. Yubung lama ma ugu rak. Nanya. Ni ari patang pila ipedu. Urumara urumara. Dai ke. Wardu na badu. Arge, aru kamcham huba binda ai ku yapa huba jangkap bingkap tar malai. Anyang mari, upo thank you, thank you bingla. Jangki ma ku bingdam thema buam. No kacham khune pela. No abu patang pena ai. No abu lungu patang pena. Anyang ma be no. No anyang nak nam sang lo teribo. Anyang ma be. Nyang ko. Wah, anyang ka banyi ga kam. Yasa, ke school ani abu ni kama bai. Takar no kama ye. No di no ini go. Nyihan kue, dudum tang lam dumu tang, yubu dumu lam yumu tumang kuma. Bami biling, bami biling. Ala do tu ai, nama ala do la. Srimo ala do ya la. Nama ang celai langu, kazu dah. Tapi yang dik dik duku ya mabe. Tanam tang nama lagu ma tuha mo. Nyihan kue yalung saya. Go bana kakato. Takar ni. Are, be takar ogur dung ne. Kujo hal be kata. Ati malai wa, be school ka man nguliam nguliam keje school ang puram. Ngulnya bang ni school be. Aro mang pa. Ala tong mas bala. Mi abu mi school ada admission ko kamu kuma. Ke, ang tukus. Memang atu usula. Malai wa. Yasa ane, uguri nyadun. Si doming tama mangla yasa gi iji go kaka tu. So nam si suru kam stare ugun nake nga ur marap dunya nam. Lok yam chingdung ki sukla. Riki ma bari ai. Dene no migo. Puta puna kala mari. Gulo na pola. Kulu ane abu ge school kat laung go kapai muma kunama. Hugu ba? Mango ngul alo postmaster na e bingdi na ngul nampam so mi puta puna mi kala bu nyilo aku. Aku lagi pai dina. Ho gam nam kam ngo imi area pakasi as aha supa ngo mangga me nam rika motus mangla na o teka gu. Aje puri ma bari se domai rai. Dene no chingla dong su tela nga ke nam so imi area pa gu ada asia ha ke. Lika pora doma bo rise go kapa bo logam bing pala ai. Si gu iji uri uri rika makaja kam ku adam bergu bernyi jisa ada paya mang. Kuburi tu kuba. Dene no kam nyakam hung school alo ang ba hito kya. Ena dene ajinge yamar ane kam arium arium a school ang dilaka. Ho school ena e tuka taing nam naram. Ene hung nyakama mi kala tala mo hido. Malang nampam so hung nyakama ha kum gudul pori liki mo do. E bing nam guna o gap no kam mi angge dul ching hit ki. Nyolo opo si. Yang ne adiga. Opo si nyikum si ikilanga. Sayu ha mabe. Kiji. Nyahanam kam ale ki ai. Oh, po start perki aci beta bus. Debing la bus anyang ma. Oh, tang tu ki. Ni teri to. Ni la ndok pe kona tu. Nu da ba tang ba ji do. Nu manul ma bangam tu tu pum sang pemo de bu. Ya bang aci lo pa patang jo kerja bu anyang mare. Ala jo kuma ha tu ifa. Si daba tangba situ la nyelo pamar ni. Nu deminga de be nu jos. Tora kon. Nu tora. Tora. Tora adam. Tora. Yalung tuma, yalung tuma. Tora. Yalung tuma. Datang. Bye, bye, bye. Nula, nakertel yalung jora. Daba tangba. Bani dula. Lain kata batang bape kela. Apa sasam? Yalung during na. Pamar kalau daba tangba je pete neng ya. Daba tangba. Ya hangam ale ki upo si ai. Alai ma, rukan tu. Tang tula rukan tu. Dol upo tang kulo. Tang ligi ma be. An, ane. An, ana. Ane. Ana. An. Ogo. Ana. Tatup, tatup ab bega menai. Ab nyi gemu oga paisa nag nyine bedo. Tene kapa make. Nanam nam to. Wo benam tama namam. Ho ane luk bega me tatu paisa nga nalai ka kam teng rich bala paisa kukar kuram me bindo. Me galo pori pota chen bo ni lagi jisulo. Na abo ga adam ngo kum pori chini adam sin ma. Ho gum majiba. A P A, apa. A P A, apa. A P A, apa. A P A, apa. Y A P A, yapa. Y A P A, yapa. Y A, Y A, P A, P A, मतलब, मतलब, yapa, yapa, है, है, yapa, yapa, है, है। Y A, Y A, P A, P A, मतलब, मतलब, yapa, yapa, है, है। Y, Y, A, A, ya, ya, P, P, A, A, pa, pa, yapa, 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 yapa. P A, P A, D, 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 Y, Y, paddy, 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 paddy. Nu dene nyi ari ke. Alu nyi alam, ngam anu nyi batu, nam si doma tu. Te pat neri dene tisi. An biki. Tamarai. Tamar do pare. Sonam nyi doma. Sonam nyi doma re. Oh, esa ne. Tuku ko. Esa bu doma re. Doma. Doma le. Yasa abu ngam hapa nakal bingtam yaki. Ngam aru ngado ko angla kal bingya ka i. Ke. Dene, anyi kebar nyi. Dene, anyi kebar. Ngam nyi nyurur na sakas ai dene. Ai, hanya ada. Ngam nang ming mote. Nyuru nyi nguna, chokam nyi nguna, ai pate nyi nguna. Na simpa jire. Nyi mulai na do. Nyi kalau ga dap tu piji pato. Teram, teram. No, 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 hape ma. Na simpa re. Na si. No, na simpa re. No, ta tang chodun de. Ata ma ki puta. No, alam. Ria do ai. Ami gene. Alam ami gene. No, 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 are. No, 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 kui, ya pa, no, ka kui, ya pa, ya pa. No, no, yoling na mala. No, no, ya, no. Yasa, yasa. Lele kare. Sir, sir. Ane dumpu am abu jengkota ngo. Wa ane pa nji. Yalong do mislar ya. Teka ai khatta. Oi, bisi leng. Yuru ai. Pugu ge beling nul yalong sing beling dul do ki tarikun. Apo so nyi malang lungkia ching lekal do hang telo gu ching ma kama da pan kal ime rep lo yalong sing beling dul do tar na. Wa ach api aru re asa ha la nul riba abal ang ba da lo ka weng ritar na. Yasa Takar do ane ach bela anya ka ge dolo. Darap sarap re do riba sa re ne jila yasa apet. No ka jokom doctor fees poisa no ya jipa tala apa to sara. Ale sema agom ailo do na me ke ngam ka ko tapi do ma ba. Ugam do ge do na. Lo kem na anyin ga lo ke ngo. Ugu atang pa bang jima na mam. Ke yasa Takar no ane ach bela ale kala e. Ngo nyo do ma ang din aso. Ngo se ngal ge. Ana. Ani nong long tan ani ang yo. Ngo. Ese to pa. Ani no achpa ang yo ani. Ana ang ma. Ani no ang yo ki achpa. Ani kerto. No achpa na. Ani no guri si ang se to pa ngam bitu ngori tan. Ma ma. Ngam betam. Ana. No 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 leg ma. Nga ngo ka. Ani no achpa no ganga ani ma ani no kerti. Ana. Ale. An. An no lo len an. Ani ulang din an. Anno kopi sabang na ulang di an. Iskol angka tadi. Anno achpala. Ma anno lo abngo pori pota che ma jitel ngam jari churinya. Anno no ong do tang yo bo ki are. Ala suma, ala suma ngo. An anno ong yo lo an. Ngo adi. Ana. Ngo pori. Ana ong ma. Ngo pori ke tain ma ke ma. Ma ma. Yo lo an. An ana ong wo ke an. An ang yo lo an. Ana yo bo ke are no ong do. An ang yo lo an. Ana. An ang yo lo an. Ana. An. Maka, maka. Pori ta, pori ta. An, an. Ye. Ye de. Sir, ngu sukma ya. Guri pa. Sir. Ngu ni mar guri pi bari ba. Nyahang kuam ara jangla ming pe pi kubang nyahang am. Kile. Uye, pia mola kula ngam. Uye, pia mola, pia la kula mu se seri maria bilang rila kula pues tang tu tu kula. Nyahang am eming alu minggu ming pe pi kuba. Ale apola tang tu nori se. No, imi pa nyahang ko anya doge do mahang ise ngam. Opo tang tu na nyahang ala ube jangget nai. No ake nyame pai jitan re aro. Sibe nudung la kula sar nga kre, sibe sangaya debo. Ane dirga abu ila pado ngam sibe dunu tang ta la kula. Si beri mo nyi kular ki kuba ngu si uri aku besara. Nehang ka anya sangal gil doge dum mahang ise ngam. No. Ugu ba yalong sing ling mi lori dum. Kama. Gate nge gate. Ing le imi rep lo do kama. Yang ko yalong sing ling duka bu do. No ikung me belo mala kube, iyung me belo mala kube, police er golo gu tuku. Munyang alo minggu ming pepi kuba. Ikung me belo mutu, iyuk me belo mutu. Nugu me belo mang mutu, na ke gari kulung riba tari kuna sar. Ono, anga mangdaring pari seloga. Ho be nam bing tam da kabla ikuna ngu. Ho nam ngu kabla ikuba. Opo amra na tangbe mangsai. Ma opo ngutang jikurang. Tulo nyekam hung school ong kot long ba ko por hi tuki. Ale ri kulong riba mang du kune. Ni ale sang kulo sang mang. Opo am tang kumak sulu ge. Tulo school tulo angge dul por mingge to. Oi mer pa male doge to kai. O yalong ching luk le duting pa kal ngote pa ko balo kam. Nam ngo. Na. Police bomo lo da kata de. Oi, na kege, na kege. No guri belo ris lak. Ngo sulu gulu kang mang dar de kune. Ngo nyahang kuam kam ngo la mi kuram, jang pa kuram. No ngamugu me belo mutuk ngo sulu gulu ke mang dar de kune. No dingri ponyu lo ka ngami lak be sara. Dingri ponyu lo ka mi lak be. Ngori dar kuram, am dar kuram. Ebe ange mang dar pak lo ka aro ge tulo school tang bat. Kamal. Ke. Sarang anu ngak nak angku nu ngam rige angke laku be. Tulu ga mangdar to. Anya lang no rige laku be. Anya ang sen selo. Ni malanga sanggu gi go mau hang to. Kama. Ka, la, ma, kalam. Ka se, kam, lo se, laj, mo se, man. Ko se, kam, lo se, laj, mo se, man. Kalam, kalam, ka, la, ma, kalam. Ko se, kam, lo se, laj, mo se, man. Ka, la, ma, kalam. Ka, la, ma, kalam. Ka se, kam, lo se, laj, mo se, man. Ka, la, ma, kam. Ka, aka, ma, lo, lo se, laj, lo, akan, jo, laj, mo se, man, mo, no, man, mo, no, man. जैसे कमल, क, म, ल, कमल, कमल, कमल मतलब फूल। Nga kue ai kue ni, kai adung. Nunyam kai adung la kula, abung mangmar ngui mangla kula ane ngam. Sisi terpe kula, school angka kuse kuse mangla, oh, nyakam di kula. Nga kue ke. Sama do ya. Ya sa, koro me kaya la. Ane, isla kum ya. Ane ni aji ngete school te pori runde. Ai, amba sa ni. Ke, ke. Nga kue. Ke. Na aji, na opo aji nga kum tala pori nya. Dene nga, ngu mangmar la kula. Ngu ale mangi kuma ni. Ai ngo ja, di nyambo ya mi ngo, ai ngo ja. Nuki bo hemina ai ngo ja, bumi bo hemina ai ngo ja. Rikambo padango ai ngo ja, rinyambo yamingo ai ngo ja. Kampu bo nyimina ai ngo ja, kamyo bo nyapange ai ngo ja. Rikambo padango aingo ja, rinyambo yamingo aingo ja. Nuku bo hemina aingo ja, bumi bo hemina aingo ja. Rikambo padango aingo ja, rinyambo yamingo aingo ja. Kampu bo nyimina aingo ja, kamnyo bo nyapange aingo ja.